Ku Nsanje kwa Chididi kunali mtsikana dzina lake Joyce. Joy anali ndi mamuna Edgar ndipo anasonkherana naye ana awiri okongola athanzi. Amakondana kosalekeza, chikondi chokoma chija chosamva kununkha wina akatsitsa mpweya chija. Anthu awawa amagwirizana moti kwa Chididi konse amawadziwa bwino ndi kukondana kwawoko. Koma tsiku lina Edgar amayenera kukagwira ntchito kutali ndi deralo ku Mzuzu kwa wiki yathunthu ali ku Mzuzuko, ndipo anasanzikana ndi mkazi wake Joyce. Please take care, my love, nimadalira iwe basi ndipo nzakukonda mpaka kalekale, Edgar anatero nkumapita. Tsiku losatira Joyce anali atamusowa kwambiri Edgar ndipo anapita ku ntchito monga mwachizolowezi, koma chongokhala deski pomwe amagwirira ntchito, foni yake inabwera text message: "Ndakhala ndikupanga chibwezi ndi mamuna wako kwa zaka 5 zonse zapitazo, koma pano ndasiyana naye, ndi wakono basi." Joyce pafupifupi mtima unasiya kupampa, manja kunjenjemera ngati agwetse foni pansi. Anawerenga text mobwerezabwereza kuti mwina kapena sindinayimvese bwino, koma ayi ndithu, inali yomweyo yomwe iye wawerengayo. Misozi ndi mkwiyo woopsa unakolera mu mtima mwake. Sindikuziwa mukanakhala inu mukanatani, koma Joyce pompo anayikunga call kwa Edgar. "Hello, my love." "My love, my love" wachani? Ndiwe uhule la mtundu wanjiwe? Ndinakulakwira chani ineyo? Ndiwe njoka ya mchira, Edgar. Ukutanthauza chani, Joyce? Usayesereyesere kukhala munthu wabwino. Zokha zandipeza ndili phee, abwenzi ako andiuza zonse. Edgar anayesesa kumukhazikitsa mtima pansi Joyce, koma inu mukuziwa anzathu awawa opposite gender awa, dziko lapansi lino analimvera kuwawa, samva za munthu zikafika apapa. "Usandilankhule, Edgar, ndiwe satana weniweni." Kenako Joyce nadula foni nkuizimisa. Misonzi inali yosamba m'maso mwake Joyce ndipo anakanika kugwira ntchito. Anatenga makiyi ake a galimoto nkuliza galimoto nkumapita kopita osakudziwa. Ali pa chiwongolero, mtima uli phu phu kugunda, misonzi ikutsika, iye m'maso mwake nkusamaona bwinobwino ngati kuti mvula ikugwera windscreen ya galimoto. Phazi pa pedal ya moto ya galimoto, akuponda ngati ali pa mashini osokera zovala zoti ali mgalimoto ikufuna kuwuluka iye osaziwa ndi kubalalikako. Kenako wayambanso kuyilingalira text ija. Ii, waponda breki changu changu osaziwa chomwe akuchita. Galimoto lomwe limafika kumbuyo kwake pu pamene paja kumuomba. Next ndi pabedi kuchipatala pomwe anakatsitsimuka ali muululu woopsa, kuti akhale pansi kukanika. Ndipomwe anesi anafika nkuzamuuza Joyce kuti, "Asisi, pepani kwambiri, munavulala kwambiri ndipo panalibe njira ina tikanapanga yoposa kudula miyendo yanu, ndipo kuyambira lero lino simuzayenda, simuzavina, simuzalumpha, miyendo yanu tadula tataya." Apano ndipomwe Joyce anakumbukira nyimbo ya Vicky Marley kuti inali yoonadi. Analira mokweza, koma nanga kulirako kukanamuthandiza chani? Joyce anafunsa anesi kuti, "Nanga Edgar sanafike kuno?" Anesi anayankha, "Anafika, koma atakuona mmene ulilimu anakanika kupilira ndipo amangolira ndikutuluka mchipatala muno. Ati sangakwanise kukuona momwe ukuvutikiramu." Usiku umenewu Joyce anayimba foni kumuyimbira Edgar. "Hello." Nchifukwa chani wandisiya ndekha, Edgar, after kundilonjeza zoti umandikonda, after kundipangira zoyipa zonsezi wandipangirazi? Anasisima pa foni naye misonzi m'maso mwake yosamba nati, "Sindikanakwanisa kukuona ukuvutika, mkazi wanga, chifukwa nimakukonda kwambiri." Ngati zili choncho, nchifukwa chani umandidabula? Koma Joyce, kodi unakhala ndi nthawi yoona kuti text imeneyo ndi ya ndani? Ayi. Ndiye iyimbireno nambalayo. Monjenjemera Joyce anayimbira nambala ija ndipo mzimayi otchedwa Maimuna anayankha foni. "Hello sis, pepani kwambiri, mundikhululukire, text imene ija sinali yopita kwa inu. Ndimayenera kumutumizira Mary, koma mwatsoka ndinalina nambala yanuyo. Pepani ndithu asisi, mzokhuza amuna anga ndineyo." Joyce anazizidwa nkhongono, misonzi yosamba, osamvesesa zomwe zamuchitikira, nkhope yodzaza ndi ulakwi. Anamuloza chala mamuna wake popanda even kufufuza ndi kumukhulupirira zoti sangapange zimenezo ndipo Ndipo mpaka lero miyendo alibe Joyce. Ndipo pofika tsiku la lero, moyo unamupatsa phunziro Joyce oti nthawi zina timapanga act tikamva zinthu mopanda even kuimvesesa bwinobwino nkhaniyo. Timasililira mkwiyo ndi mantha kupereka chiweruzo, kumagwetsa pansi anthu omwe timawakondesesa ndi mtima wonse pa nkhani zaboza zomwe tangomva. Ndipo phunziro mu nkhaniyi nzofunikira kwambiri ngati umamkondadi mnzako ndi mtima wonse, kukhala munthu opanga kaye pause, kumayikako ka comma osati full stop, kumvesesa nkuyankha bwino. Mukanakhala inu mukuonera apanu, mukanatani? Mukanakhala ndinu Joyce, foni yanu yafika message ngati yakeyi, ena sikuthamangira pampeni basi, mwana waweni mumulange ndinu. Chonde abale anga mukuonera, mvesesani kaye nkhani musanafike kaye pa chiweruzo ngati nzanuyo mumamukondesesadi ndi mtima wanuwo. Osayiwala, ife a Dean Studios tili ndi group la WhatsApp lomwe timatumiza malonda osiyanasiyana online, ndipo timatumiza dera lina lililonse m'Malawi muno. Kwa ofuna kupanga join, ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya Joyce komanso Edgar.